El Keychron K7 de perfil bajo. Hacemos el respectivo unboxing. Quitamos los manuales y la lámina protectora. Sacamos el precioso que casi no pesa. ¡Fua! ¡Qué precioso! Cuenta con conexión Bluetooth y USB-C, es compatible con Mac, Windows y Android. Contamos con switches Gateron Red de perfil bajo. Estos pueden ser sustituidos por uno brown o blue. Las keycaps son reemplazables. Tiene distintos efectos de iluminación. Una prueba de sonido.